Hai joto tibrasa lukorok je nai tongnai ani khapangni mare kising song song tabo counting o thanglaina nai tongo norok nugui mankhana sini je Killa Bagma constituency ni je sini gathering sini rayo colony ni siming seng tongo norok nugbai khana joto borok rok sokhai beyakho joto no tibrasa ni sengkrak rok joto sokhai bejak norok nai tongdi je borok ni je morok beserbak maximum no sokhai khana hani cheng kha khaibo joto sokhai bejak aboni bage sini live phone rok nai tongdi sini Killa constituency ni ngai beserbak gobang rere sokhai beka tei je yang Killa rayo ni yang omorong kangke borok tei rayo bazar rok naising tongmaibo norok nukhana motamuti gari sokhai jak sini TIPRA Mothani sengkrak rok sengbai kwrwngai nai tongdi norok tei je oro nai tongnai rok bo haine norok bo daiti khese sini Killa Bagmani constituency o kalainai norok bo kisa daiti phai sokhai baidi je sokhaya khorok sini yang Killa Bagma constituency ni ngai seng pura sole dro gathering khaijak tei bo bwskang rogo tongbai kho tei sini yang sini makhu khondi tei muiteleng hare tirupa kaipeng bulai abo hairok jaga kabang jagani sokhaya kho o jaga bo gobang sokhaya hinkhana sole dro sokhai baijak pura ready wnglaijak nasinglai tongo jotono norok nai tongdi jefro seng teibo o jaga counting ba sini reiporo seng soknai apun rona teibo update khai phonongnai norok nai tongdi sokhai be ko jotono motamuti hinphana gari tolro sokhai beka amoni bagini lukorok no koinai norok seng bai live ro soyabui nai tongdi jodi no by chance net rok bondong yang kangke norok no teibo seng kaham ke phonongnai sini live ni bisingte norok nai tongdi sini Killa Bagmani ngai seng jotono sokhai bejak motamuti haifana tei 9-10 ta gari hai sokhaya kho aboni bagi seng jotono naising laijak borok no pura ready wnglaijak abono sini haine hai ma koi finai sini Killa Bagma constituency ni je borok rok no jotono phai sokhai baidi sini sengkrak rok bwskang rogo bo tongbai ba phai tongo norok nugui mankhana naidi ite kaisa phai phika gari phai tongo teibo phainai seng bai soyabui nai tongni jotono kaham ke jater seng daiti am khaimanai naitei seng bai live o tongli eba ke seng sini haine hai YouTube channel bo seng roi tongo sini page rogon rok teibo kam khe nailedi purapuri jefro borok teibo kamang sokpainai abro seng live ni bising tei phunongnai TIPRA se joto lukorok amsakna nai tongdi Hey, Leo, makan ho. joto lukorok hambai Voice message. bye khulumbai kha norok no jefro seng teibo kabang sokphainai afro norok no teibo live ni bising tei phunongnai norok nai tongni seng bai soyabui interview khaina acha engke nono khainle Oro senjoni. do Oro senjoni klai sum satani logni rona ronai baki joto gari borok sofia korok direct razabang interview khagai acha engke faidi joto bai brok seng haina hai seng interview seng sini TIPRA Mothani adong no seng kisi sa senglainai tini ni je gathering ba seng sini je counting no teibi faidi engke yang sini TIPRA Mothani adong sini kaka bomkin no ang sengnai busuk jora tei sini Killa ba sini constituency Bagma constituency ni kutum khana ba tei busuk ba phainai kho abaro no tei kisisa ni phuktei ni kisa sai khana rok sung tabo tini Udaipur Razarbago gathering ani bangui tabaro senjono sini 20 ta moto gari sopajak tongo o 20 ta moto no sung timely ni rona roit langnai ar baki borok rok jaro tagro sopaya korok borodang koini musugo boro direct ni Razarbago sopaya ni ngangtho sini joto ya bubagrani sengkrak rok boro ke jaga ore pore iyak laiui direct no Razarbago phaileidi baki jara lama ko chai tongnai rok jeng tagoro satani logloge no rona roi thangnai engke joto takuro no ase kongna roi no ani kono angoro no musaka hambai joto luko je nai tongnai sin TIPRA Killa page no follow khai tongnai rok no joto no hambai ingkangge jefro tei borok sokpainai afron rok no live ni bising tei phonognai joto no hambai
khulumbai kha jotono dai di phai sok phai baidi amsukno jotono hambai khulumbai kha jotono no